Dale like y suscríbete, porque hoy es un gran día para un pequeño gran amigo. Hoy no es un día cualquiera, es el primer cumpleaños de este pequeño gatito. Globos, pastel, gorrito y mucho amor. Él no entiende muy bien qué está pasando, pero ronronea como nunca. Cada regalo, cada caricia, es un recordatorio de que creció rodeado de amor. Y mientras apaga su primera velita, nos regala la mirada más tierna del mundo. Dale like si tú también celebrarías a tu peludito y suscríbete para más momentos adorables.